No bhoza yami angixabenanga at all, qha abantu basuke bacinge fana uba andiyale nto ndenzayo engathi mhlawumbi ndiyatyhuluba nje. Kanti no, I'm very intentional about what I do. I'm not a straight up ha comedian ezawubalisa ii-jokes. Ndiyaroasta fondini, ndithetha inyani ezingathethwayo. Kubona za insecurities abantu bangathandiyo uthetha ngazo. Ipoint yam kuthatha zona, make fun of them so that ziqheleke. Athi omnye nomnye icimbi uyakunyela ngazo ubuqala uhayisuka wethu. I-roast kakade is never supposed to be offensive. It's supposed to get you to a point where you are able to laugh at yourself before uyohleka omnye umntu. Some people get it, some people don't, but that's what I do. It's not a very popular style of comedy, and that's exactly why I do it, because ayenziwa ngumuntu wonke. Asoba ngoTrevor Noah sonke kakade zikhona izimenxe ekuzafuneka zi-entertaine ababhobhoyi bangayivayo i-English. But ke asikho lapho namhlanje guys. Jonga ngoku Friday the 13th kaFebruary sibiziwe phaa eMthatha nguSierra. It's the baby daddy comedy show eSavoy. Sibaninzi kule line-up, uyabona nawe besingazufana, ingilowo nalowo uza ne-ingredient yakhe. Khanyiso ke ngiqala uphelo kodwa, Vusi Oleg, Willie Obia nalove you once wasebhayo Lukhanya. Uthi share Facebook page yakhe ihackiwe, ndithi uyaxoka lo, uklike kweza link zamantombazane ahamba brutsu. But ke asikho lapho namhlanje guys. Itikiti yi-200 rand, kukhompa itikiti show iqala ngo-8. If you in and around uMthatha man, come through ke sihlekeni ububhanxa for a couple of hours. Noko sibaninzi bafoni, noba uthandi mntu mhlawumbi soze angabikho ozawuthi umthande kwezi zimenxe egcwele kule poster.